Joder, tú otro cibia. Venga. Dale. Dale ahí. Madre mía, qué forma de picar. Y aún porque la cámara me encendió tarde, se ha perdido la primera a lo lejos. Pero bueno, muy bien, ¿eh? Hostia. Ahí viene, ¿qué me viene por detrás? ¿Un coche, un tractor? ¿Qué? La verdad es que... Dale. No sé si venía algo por detrás. ¿He escuchado un motor? Hostia, pues puede que no. Me había parecido, ¿eh? Con el viento, no sé, ¿eh? Con el viento, venga, Javi. Ponle tú todo tu empeño. Sigue bajando. Va. Ahora, dale, Javi, dale. Dios mío, qué velocidad y qué aire suelto. Una 447, señores. ¡Wow! La mosca a los cojones. Me está tocando bastante los huevos. La tengo aquí en la boca, ¿eh? Un mosquito pequeño, no sé qué es. Venga, va. Bueno, ahora tendré media hora, antes no pase ninguno más, así que me voy a comer. Pausa para comer. No os perdáis el cacho bocata que llevo hoy, ¿eh? Aquí viene, este fuerte viento, yo no sé cómo viene. Venga. Dale. Otro ciria, tú. Venga, va. A darle ahí a tope. No tiene ganas el hombre de saludar. Dale. Bueno, al final se ha saludado bien, ¿eh? Muy bien, seguimos. 447. Era el viento, el viento. El viento. Dale. ¡Qué viento! Mirad, entre el viento natural y el tren, mirad cómo se mueve todo. ¡Wow! ¡Qué barbaridad! ¡Oh, ese puñetero que casi se me escapa! Semáforo en naranja, a ver si va a quedar parado aquí o no. Lo tengo bien pillado, afortunadamente. Venga, dale, hombre. Dale ahí, colega. Dale más ahí. Dale más.
detrás de... A ver, que este pinta bien, ¿eh? Dale ahí. Fuerte. Va lento. Va lento porque tiene el semáforo naranja. No te pares aquí. Dale, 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 dale. A ver cómo termina. Si se quedara parado ahí arriba. Si se quedara parado, no, creo que va siguiendo. De momento Cilia no aparece. No habrá mandado el otro para arriba, tardará bastante bajar. En el mejor sitio, aquí se ven súper de cerca, este sitio me encanta. Vamos a darle ya los primeros saluditos. Cambiamos. Venga, va. Vale ahí. Madre mía, que aire soltan a su paso. Por aquí viene. No sé qué era, creo que tiene el semáforo en rojo, en naranja, no lo sé. Va muy lento, ¿eh? Yo voy a darle un poco. Tampoco sé si va a quedar parado a mi vera. De momento no me quita. Va a quedar parado ahí arriba. Lo más probable es que se quede parado ahí arriba. Pues bueno, señores, llegó la hora ya de papearse algo, ¿eh? Tengo un hambre de cojones. Fijaros, son las 3:15 ya de la tarde y aún no he comido nada, así que venga. He aparcado aquí a una sombra, ahora estoy a gustito con las dos ventanas abiertas. Y si no se me cae la cámara, voy a intentar prepararme ya la comida. Mi archiconocida mochila nevera. Otra vez el choricito. Un pan bastante grandecito. Aceite. Voy a guardarlo aquí de momento. Llevo también un tomatito. 2 acumuladores de frío y la cerveza, que aún está bastante fresca, curiosamente. Hoy traigo una cerveza que, si no me equivoco, estaba fabricada, creo, en Cardedeu, en la comarca del Vallès Oriental. Creo que era de Cardedeu. No veo nada. Estoy perdiendo la vista, ya me perdonaréis, pero no veo nada. No sé. Si no se fabrica en Cardedeu, perdonadme, pero es que no soy capaz de ver las letras, sinceramente lo digo. En las más grandes sí. Cerveza artesana Sant Jordi, modelo carbonera, por lo tanto será una cerveza negra. Y 6,3 grados. He alcanzado a ver lo que he podido, a más no llego ya. A ver. Se ha calentado un poquito, aún llevando 2 acumuladores de frío, pero bueno, está bastante bien, Llevaba horas aquí, El coche estaba a pleno sol y llevaba horas dentro. No me puedo quejar, que aún está bastante fresca. Señores, Victorinox Compact. Esto es una Compact. Navaja muy compacta, como indica su nombre, ya que tan solo tiene 2 capas y una combinación de herramientas muy útil. Aquí tenemos la herramienta combo, que me va a permitir abrir esta cerveza. A ver, como es cerveza artesanal, suelen tener mucho gas. Esperemos no liarla. No.
Vale, perfecto. Senyors, salut i força al Canut a tothom. Oh, aún se mantiene fresquita. Y qué buena. Evidentemente cerveza negra, tal como marca su nombre, Carbonera, con bastante sabor a regaliz, como me gusta a mí. Está muy muy buena. Que no se me caiga, la dejaré... Robito, ¿dónde vas a dejarla? Que no me... Mira, entre el freno de mano y el sillín de al lado. Dejamos la mochila por aquí. No, aquí, en el asiento, así iré cogiendo las cosas. Luego os mostraré las herramientas. Ahora vamos a preparar la comida. Si hay hambre. Mirad, un pan bastante grande hoy. Abrimos la hoja de corte. Lo bueno que esta navaja es de 91 milímetros y tiene una hoja de corte ya bastante considerable. Venga. Vamos a cortar el pan como si fuera pura mantequilla, con mucha facilidad. Esperemos que no liarla mucho por aquí. Venga, va, ya casi está. A ver, ¿qué me ha quedado? Esta puntita de aquí. Vamos a cortar esa puntita. Y, señores, pan cortado. Vamos a pilar el tomate. ¿Dónde estás, tomatito? ¿Dónde estás? Aquí. Cortaremos el tomate, tal como hicimos en el otro vídeo. Venga, va, un par de rodajillas. Y vamos a empezar a untar. Cogeremos el primer tomate. Aprovecharemos tanto como podamos. Vale, mirad, qué buena pinta tiene. Y ahora con el segundo haremos lo mismo. Vale. A ver, el aceite. De momento la cámara se aguanta bien, ¿eh? Y espero que la haya graduado bien. Espero me veáis bien. Mirad, aceite. Mirad, mirad. Eso es oro líquido. Hostia. Ay, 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 que voy a dejar el asiento de la furgoneta arreglado. Es que lo veo, ¿eh? Tendré que vigilar, ¿eh? De no manchar el asiento. Buah, es que la voy a liar. Bueno. En fin, ya veis la buena pinta que tiene eso, ¿no? Espero se vea más o menos bien. Y ahora lo pongo aquí porque así si se cae en la alfombra. Y voy a empezar a ponerle trozos de chorizo. Mirad, mirad. Mirad, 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 mirad. Madre mía. Mirad, mirad cuántas lonchas de chorizo. Me las voy a jincar todas. Tampoco quedan muchas. Mirad. Lo ponemos así directamente ya. Madre mía. Me voy a quedar... Mirad, mirad. Me voy a quedar enchorizado. Y ahora no os creáis, ¿eh? Porque lo que voy a hacer... Aprovechar este plástico para evitar que me caiga aceite. Voy a poner más aceite en esta. Prou que va car. Venga, va. Ahora tapamos. Pumba. Y aquí no se ha caído nada porque ha quedado encima de este plástico. Ya tenemos un sabrosísimo bocadillo para hincarle el diente. El pan de ayer sigue crujiente. Realmente espectacular. Qué bueno. A ver. La cervecita. Hostia, ¿pasó un tren? No,
no lo sé. Aún no tocaría, que pasara el tren. Qué día más bueno hoy, Están pasando un montón de civias. Qué buena la cerveza, Es que la cerveza negra me gusta mucho. Bueno, de mientras iremos viendo la navaja. Se van cayendo ya los mocos, yo tengo la alergia a tope. Las alergias a mí es que me matan. Bueno, recordad, navaja Victorinox Compact, muy compacta, simplemente 2 capas en 91 milímetros. Tenemos hoja de corte grande. Tenemos herramienta combo, 4 o para mí 5 en 1, abre botellas, abre latas. Destornillador plano de 5 milímetros. Usable también en Philips. Y además tenemos el desaislador de cables. Podemos ponerlo a 180 o 90 grados. Tengo tomate por todos los dedos. Tijeras. Sacacorchos, que nos viene en este caso con el mini destornillador para las gafas. Estos modelos vienen también con alfiler ya de serie. Ya está aquí dentro. A ver si lo veis ahora. El alfiler lo he sacado. El mini destornillador va. Para que lo veáis bien. Una de mis herramientas favoritas. Por no decir mi herramienta favorita en toda navaja. Que lo traiga, claro está, que es el gancho multiusos. Gancho multiusos que en esta navaja nos viene con lima. Aquí detrás tenemos una lima para uñas. Podemos ponerlo a 45 a 90. Tenemos las pinzas, el palillo y esta también lleva bolígrafo. Es lo bueno, que tenemos también un bolígrafo. Y la anilla. Una navaja muy compacta y que tiene muchas y muy útiles herramientas.